Hello, umuyeyopo namina kitay kalane wala naki review vaja me kito kichitane talana makia lo atene metadi tir palen arido mana ki kwagada ki kwela ki yemi talana makera lo la no kasa ta penyo tir pamegi la ta uchu klemegi la hipo khopo megi la kla chemegi la no famegi talana makia lo tir pane ki dua kadaki lane tapino tigeno kito kichilui ne ready lia the miller kito kichilui menu lo ma basaro plan lo basaro ma lo awa kito kichilui goals jani the meba no the kula kito kichilui dudibane sara plan chobache ho la yugone mono anyokatani kito kichilu ye do mara la ke holu ram da ditir phale ne ye ma la kola de ne tala ye do ma ke holu ro ta kha yi cholo mono la January ne ye do ma ke holu ram da dile la February ne ke holu ram da dile the la ne asakta ta kha yi kwelo mono tala ye do ma akla ne pa khude lula ke po wala ri chala uru de tahuta ge no khuta huta ge ora la tau chu klewo ta tir phane hodine tale ye edo ma awe koni de kha ti de pha mono men me ba ne te nui ne java exercise ne asakta ne verblo mono awara mi te ke ba dal ta to pa ne asakta verblo awe ma verblo ti le lui blo mono no khuta huta ge iyo pomi uko oni ada baki tele ta ko bula no ako ne kito kichilu de kle hatu wane besara plan chu ba chalina mimile yare gane yiki kwa da ye kito kichi vane tala akera lo ne ya udo du la akla le ye era shed no hadine de hata ga I la opla ga ne ke ra le wone le achievement padur khanya mono ba khala hi pho khopune de hata ga la ba opla la da ga mi ta nyama ne ke de pho ta ga de ba ke te ton ta u chu ken ba ha sha ta la de ge ba ne ba pha ba chli la a un ha pu bu na ke na pha ba chni oli ta du ne ke ta thagi the ba khala la when tala ye makialo ra kla da khade no gi pen upla da ga I ki kara khade ne ye thawada graduate diploma of migration law ne ye proli de ne ngai ahone ye backless ye hipu ko ba hila da phado yamono awada ye mara full time ye ke tile himuna kha ye male weekend ye le thacho ba ko weekend ne mono ye pu ko ba sacrifice do dunya ji le ye go you touch your pro on it when you touch your poly but la graduation de come with the ni ba late that play clan ba the law graduation ba fe no me you lo de lo odi kha ne ye me he ho investment ne ye chagwe la lo chagi do ni chagi lim peki to kichi thane ye edo simplify with that ye investment ahone tala asishu bibu na ye investment la at bala posa ba awe amashuro that ye investment portfolio do ni hado ye chagwe mana ahone lakila la kito kichilui ne ye mega puiran mimine ye ka puyola ye trust a me mana te mila no ka cha mi la ba when ne kito kichilu ne make a investment me la trust me ha het mine you ga eno sara business de pakito kichi luine ye edo sa business ye hiba cha kopa khala ke kali mono ye sa ba cha invest ye business informally mono awe ye sa ma da ye ta he ne oba cha knowledge la business ne kamo de ni ye sa la mumuna no mono ki to kichi luine blone memile hipo khopo ne na awena pe edo kwatwe bu khopo ta o chu kle ko ga de awena blone
ye pu kwa tho se to weda du tho la ta malu man do ka pa ye ro ti ji mo no wena akha khatimine kikto kichilui bola ni kikitane pe ada kilo hale juko to work do when le ta pinyo klam mi ale holiday to work do mona hipo ho family holiday la kikto kichilui bola ni kikitane na when pu ko pole ye pe ple kha mona awara la ka chukati adine ko ole ye diary bula ye ka swela pa chela ye ta plan bula akone pues ilona ta plan le tenía tal ye do share tenía ne okay bye bye